kî ca. Ya. Ya, kamera wanca, bêm raz, mevajî. Wey. Tabii ya. Ew ses kerd. Bo mi ra, ez tu rê tayê vajî, ez Çermik ra amo tiya, 240 hezar mardim esto tiya. Keko. 240 hezar. Belediye başkanı kadroyu en vêşî çend mi? 50, 60, 70. Ha? 240 hezar mardim rê senî kar bivîno belediye. Ama şima zengînê tiyay, esnafê tiyay, bêrî pêser, ju fabrîkayê virazê comêrdo. Ju kooperatîf ve ju karê bikirê ya. O, şima vanê ke başkan, ondan sonra ma bigiro kar, aqa belediye çend tenê be mardim şi, en vêşî 500 mardim şiro diyar. Ya tu mi silmiş kerê ya. La, tu meraq meke. Qanda la ya, la mi. He, la, tamam, tu meraq meke, ey sil keno. Güzel çiye la. Ne, ne, tamam. La, la, bonya la. Peyt ke. Peyt ke. La, tu meraq meke. Merhaba. La, la, şewqa xalê mi çi weş a. Maşallah. Xalê, ti kam dew ra? Tiya nişenê ro, dew di nişenê ro? Ez? He. Ez tiya çuk di roşena, biro dirêja ra. Peki, çi kar kenê ti? Ez kaldırım mühendisi ya. Allah Allah. Tu verî tu çi kar kerdê? Verî cî winî bi. Babay to rûnê dayê, tu goştê. Dewar mewar xetawa wêne ka. Tu wina şewqa na, o ser gêre. Zane o ser. Tamam. He. Ay, ta vajî kamera ma rê. Çermik rê tê selamî vajî. Çermik. He. Çermikijî. He. La kê virran kenê la. Ma şinê kewnê hemam, heyna ma zeliqênê, çaketê ma tepêşenê, ma heta fektê qapiyê teberî nêverdanê. Çira? O çi xuseto? Vanê bahşîş bize? Girwê bahşîş yo. Allah Allah. La ya ez 5 milyonî dana ya embazê dano, fina ma benê Hesen Zerre. Peki tunikan şima çina mina tirinê hemam de? Çina mina tirinê tunikan şima ra? Ê mi nêtirinê, ez kena texsîye nîyan. Ê embazê a roj 700 milyon ci ra tirinê. Bereket versin. Peki. Fina paraya zara meşerî gerek. Ez jî zano xirxizê ama tabi o personel cay nêkeno. Bol sûtî şinê ca, qandê paro tiriten xirxizê şinê qeçek. Dolayısıyla kes yewna awdazê min nêçikir. Wela rind o. Peki ti Sêwreg ra memnun ê? He? Sûk ra memnun ê ti? Ez gencan de sûka xo ra jî memnun a, Sêwreg ra jî memnun a. Gayet rind o. Elî dayı, ti jî memnun ê? Sêwreg ra memnun ê. Ti jî memnun ê bira? He. Ama ka verin jê ombaz memnun nêbi. Ey vatê axa çiyê nêroşenê. Vatê pantûrê nêroşenê. Qolik. To rê bardo, Allah bardo, Allah xeyrlî kero. Allah karê şima xeyrlî kero. Allah xeyrlî kero bira. Allah razî bo. He, way birayê min ê delalî, ewro ma Sêwreg de, sûkda Sêwreg de rê, no Terziler Evi vanê, no verî tiya no tarîhî ban verî kilîse bîyo. He, ez zano, kilîseyê Ermenîyan bîyo. Vecî nika de artı ma yê biwnim ci hela însanî nişenê ro, kardo kültür merkezi, kardo se kardo ma yê biwnim ci. Xalim no jî newe înşaat o, î. Virazeno. Tamirat, înşaat. O virazeno, restorasyon keno. Restorasyon virazeno. Eser o. Ma biwnim ci ney jî. He, şu zerre. Ne epey, peki masrafê ney kam o dano? Belediye, belediye başkanı. Masrafê ney belediye başkanı dano. Şu belediye başkanı. Lajekê to Allah vardo. Amin. Tamam. Maşallah. Bol weş o ya. Tabî no verî bi, î tamîr kenê. Tamîr kenê ne ki? Tamîr kenê. Tamîr kenê, tamîrat o. Ya öyle. Şuraya çekin. Tamam. Şurada da var. Tamam, ma ez ê ma vajim xalim. Tamam. Bu çi weş o ya hakikaten. Bunca çî kardo. Hele. Dakika. Sêwreg de wina çiqas tarîhî banî estê, maşallah. Belediye wa tamîr kena, restorasyon kena. Mesela hizmet danê. Ca jî tamîr kardo, ma bûn uca çî kardo. Uca kino, aile, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü. Tabii son. Ma bûn uca, sade bir yere inara. Tamam. Tamam. Hema şim. Hadi. Hema şim zere, tamam ben. Ma şim zere. Selam aleyküm. Gel. Burada, selam aleyküm. Sorumlu sen misin? Bu gazeteci şeyden gelmiş. Başım gözüm üstüne. Geldi. Burada hani kimse yok. Namê to xeyr bira? Namê Abdullah. Namê to Abdullah, Dimilkî zanê. Ha, Dimilkî zanê. Çima? Ti Sêwreg ra yê? Ha, Sêwreg. Sêwreg ra memnun ê? Ha, Sêwreg ra memnun a. Edenê qeçî ya, tîya bîya gird, belediye sûd girwêna, tîya memur a aynı zamanda. Maşallah. Peki no, ya, nuşto kadınlar rehabilitasyonu çiçî? Kadın ve aile hizmetleri. Onu belediye, aitê belediye, kaymakam yo? Binê belediye do. Yani o kültür merkezi aitê belediye ya, aitê kaymakam nîyo, ha, kaymakam. Tîya peki tîya aile se kena, çi kar kenê tîya? Tîya aile en verî kî ma bimisnê dikiş atölyesi. Cinî ma yenê. Tîya qandê xo rê senat bimisê diye. Terzîn kenê. Terzîn musenê. Tamam, ma bonim ci. Ma bonim. Atya atölye. Tamam, dakika. Atölye burası ha. He bira. Tîya atölyesi. Tîya, aynı zamanda tîya çend kursiyerî estê? Tîya her şafaqê jî yenê, dîrî jî yenê. Tamam. Di gün yenê. Her gün pêro paç 10 öğrenci, toplam 20 tane. 20 tane. Pê çend mehlîmê ci? Seyîn yanî? Çend mehlîmê ci ders danê ci, yanî musenê? Emre ci jew. Jew. Jew mehlîm? Maşallah. Ay, ay, muhakkak maharetli ya muhakkak. Tabii, maharetli ya. Sabırlı ya. 20 tane rê, ama 20 serrî, 20 tane telebî rê ju mehlîm tayna. Aynen. Tayna, di günü yenê. 10 şafaqê, 10 jî dîr dima yenê. Tamam. Peki başka çi? Ha. Ê kenê tîya qeç meçê ci estê, înan rê özel kreş. Viraşto, tamam, buyurun mu? Aynı zamanda atölye odê cino bî no yo. Qeçê kişên ça, kotî? No, emine cino ma ca ötî kenê tîya jî. Tamam. Ce ötî yo. Tamam, maşallah, çi weş. Kaş o Çermik jî wina bo ya, va vallahi. Allah başkan razî bo. Ben ma bon cayê qeçiko kotî yo? Cayê qeçika kreş. He. Efendim, bon tîya nê, çekî değişti. Çekê cenî. Yine ha. Ha. Nê, evan qay win gelinlik falan, qandê veyva derdene? He. Derdene? Aynı zaman bu karşı do. Ha, ama bunu? No yo ne ke? Peki nê çina değiştiren, kes tu dî ke para nêro se, cuz kerema çi nêbeno, ê karê kerema. Bon, ê virazenê, roşenê, ya îca kira danê veyvan. Veyvan. Ê kira danê, ê kore tîya virazenê, mesela ê tîya girwenê, ê kên tîya emnî, elemanî şî. Paran cê virazenê. Virazenê. Peki ê maaş yenê yoksa sadece kurs vînenê? Nê, yenê kurs vînenê. Maaş îno nêdanê telebo? Veyna da îşxurî nika nêda, kaymakamlıkla anlaşmalı belediye. Nika emin nêdanê. Çünkü wa şima sanat musenê. Mesela nêda esta, mesela tam olarak büyük şey değil. Tamam. Tamam. Ma qeçekî bon kotî camanî. Atya jî kreş o. Tîya kreş o, tamam. Vay birayê mi delalî, tîya Sêwrega kreş a kardo, maşallah. Qeçekî kay kenê. Maşallah, zê ma zana? Zazakî zana? Nêzana. Kurdas, kurmanc. Tirkîye, Ankara. Tamam, Ankara, tamam. Maşallah, tîya yê kay kenê. Peki, çend qeçî yenê tîya? Kaç tane talebeniz var? 15. 15. 15, maşallah. Peki, ê qeçekî, ê ki yenê tîya girûyenê, kursî qeçê înan ê, yoksa başka teber ra jî yenê? Ha, qeçê înan ê. Tamam. Ha, vêşî nê. Tamam. Na jî wezîfedar a qeçikan a? Na wezîfe qeçikan a, ma vajê halk eğitim ra amê. Ha, maşallah, rind o. Tamam, şimdi diğer şey.